Mengapa gergaji gips tidak melukai kulit di bawah gips? Kalian mungkin berpikir dokter hanya sangat berhati-hati selama proses ini, tetapi jawabannya sebenarnya terletak pada gergaji. Kalian lihat gergaji ini tidak berputar, melainkan bergetar. Getaran ini dapat memotong bahan keras seperti plester pada gips. Namun, jika menyangkut bahan yang lebih lembut dan elastis seperti kulit, gigi kecil bila gergaji tidak dapat mencengkeram saat bergetar. Sebaliknya, gergaji hanya mendorong kulit maju mundur.